kamiyabi zodi miliyóre kessú ebbe bair noóile foijjonto morotfua córom zaga, maiyafua córom zagar bútore dhúikke de, góille de, en zodi óiye de óile, ére kessú bair noóile foijjonto morotfuar uore yó, maiyafuar uore yó gusól wajib. Bitobi de yóre, yián morotfuallá yó najayes, maiyafuallá yó najayes. Yián maincór muúntu íbattú nitti de asé, ílla córmindagi, nitti dhor, nitti ekkán perecani yián sob somoi íbattú índila ki zahér ówa táibo. Zaid bin Harisa rodiyallahu taala anhu tará tará ki goijjíl? Neká óil, biya cádi óil. Biya cádi ónor fore tará tará ki goijjíl? Sirasiri ói giyói. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam be cádi goijjíl. Cádi íba hone gorá diyé de? Allaye gorá diyé de, ílla uggwá subut asé niki? Cádi íba gorá diyé de íba hone gorá diyé de? بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان تمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tu añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Tair masalar kúlasa óiye de, Hozorot Zainab bint Jahash. Tair loiyóre Rosul sallallahu alaihi wasallam loiyóre cádi óiye Allar order or uore. Tóile Zainabore Allar torfottún, yani Allaye biya diye, en hoiyóre ekkán mochúr. Ar Rosul sallallahu alaihi wasallam Zainabore biya goijjé de, yiánor ki hékmot? Onorar muúntu añár bái sual juab loi hádir, وأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab, e masala yiánor mazé, córiyotor mazé ze honó ham Rosulullah sallallahu alaihi wasallame goijjé, yiánor ekkán birat hékmot. Hás goríyore aiyame jahiliyotor mazé juhal ókkolor akida, yani ze fuain un fale, fuain un baf nisbot gorá za de, zibáye fale íbar mikká. Zibáye fale íbar mikká ki gorá za? Nisbot gorá za. Toi zodi zibáye fale, mutabanna zibá ze fua faille, íba yani cúki taro fuain cúaindor dikká, íbattú miras tiras ziyán asé, bekkún ódode mukammal nizor fuain cúaindor dikká, nosobi uggwá bái endilla mone goitto aiyame jahiliyotor mazé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame endilla Zaidor bou, bibi Zainabore tolak di sára félai Rosul sallallahu alaihi wasallam abar biya gorónor hékmot óilde ki, ui tarar hotá uánore rod goijjé de uá. Zaid íba, yani Rosul sallallahu alaihi wasallamor nosobi fua no, bolke kafer ókkole, mushrikin ókkole hoito de, hoito Zaid bin Muhammad sallallahu alaihi wasallam hoito. Muhammador fua Zaidore hoito. Tóile e motta Zaidor bibi Zainabore Allar torfottún order aiyóre sarasari ói Rosul sallallahu alaihi wasallam biya gorón, yiánor hékmot óilde ki, Zaid íba Rosul sallallahu alaihi wasallamor nosobi fua no, yiánor inkar goijjé de. Kiyá? Futor bou keéngorí óure ham gorí? Futor bou óure ham gorí fare né no fare to? Tóile Zaidor bibire biya kene gorí Rosul sallallahu alaihi wasallame? Tóile íba mutabanna, falak fua. To falak fua miras no faibo, ar nosob nisbot kiyá gorá no zaibo? To ki goríbo? Yani Zaid bin Harisa, Harisar das fua. Zaid ibn Muhammad en hoó no zaibo córiyotor mazé. ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله. Kiyal goijjó né? Ayator mazé endilla asé. Tuñí ze fuain cúain zun falo, itarare nisbot gorá zaibo de itarar maa baf ziba íba, hakiki. Falo ziba mikká nisbot gorá no zaibo. Añárar decór mazé aijjó foijjonto ín rosom táki giyé to. Falor fua, falok fua, íbare nizor fua buli mone gorí, fua ida asé, itarar maa baf hoó. Ehteraman takdiran hoile hono osubida nai. Kintu nosobor etebare tuñí ma baf ói no faribá. Aledde fua íba. Yián de dhoóñr hékmot. Allar torfóttun order aiccé Rosul sallallahu alaihi wasallamor uore, e Zainabore biya goríballa. Íba óilde ki futo boin takriban Rosul sallallahu alaihi wasallamor. Toi Zaide ziba biya goijjé, ehón íbare biya goríballa Allar torfóttun order aiyé. Ehón íba uite ar zonor bou. Ehón Rosul sallallahu alaihi wasallame cormar mone mone. Ei yián ot goijjé de ayat íba, ei yián ayat ziba telawot goijjó. وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه. فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا وكان أمر الله مفعولا. Ayat wadeh foriskar. Kintu Rosul sallallahu alaihi wasallam ekkán ekkán cormai eradde, Allah hoódde ki, tui yián or mazé maincé hoibó de, en hoibó de, yián or mazé no dhoraiyó. Allah yián beci zane, yani أعلم منك yani. والله أحق أن تخشاه. Motamuti e ayat íbaye hotá uán buzaiyé de foriskar. Ze Allar torfóttun order aiyé, Zainabore biya goríballa, Rosul sallallahu alaihi wasallamore hoiyé de ki, tuñí íbare biya goró. Iín biya gorón Allar order ónor hékmot óilde ki, sis uánore rafa dafa goijjé de uán. Onnúa, Zaid íba Rosul sallallahu alaihi wasallamor fua no de yián. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. Ayat íba inkare. Kiyá goijjé ki hoiyé? Etolla dhoóñr hékmot óilde ki, Zaid íba Muhammador fua no. Íba falok fua. Íbar nisbot Haresar mikká gorá zaibo, Muhammador mikká gorá no zaibo. Toi bou, íba ede beca beci hékmot ókkol asé de, er bútottun zendilla niki ar zonor nekar tole táite ar zone biya gorí no fare. Íba tolak ói gile goi, fosol ói gile goi, ar zone fare de. Etolla Zaide íbare tolak diye, tolak dibar zette tará ma bainor mazé zette farak ói giye goi, yar bade Rosul sallallahu alaihi wasallame biya goijje. Tóile one hoódde ki, Allah ye biya gorai diye, Allah to biya gorai diye, óile ki Allah ye order goijje de na? Allah ye order goijje de ki, tuñí Zainabore biya goró, Rosul sallallahu alaihi wasallam hoiye de. Te ehón hátem ziba asé, íba ye húde biya goijjé de. Añí tuáñre biya goijjí, fura giyé goi. Abar Rosul sallallahu alaihi wasallamore dua goba lagibo, iín Rosul sallallahu alaihi wasallamor hususiyot. Ziín añárattún biya cádi goríballa buliyóre, ziín cúrut asé, arkan asé, iín añára ummotolla. Ar Rosul sallallahu alaihi wasallamor biya cádir kaifiyot ziyán asé, iín Rosul sallallahu alaihi wasallamor hás. Añí tuáñre biya goijjí, biya goijjí, tuáñre razi. Kissá fura giyé goi. Buijjó né hotá? Toi tar baujud yó, ere Rosul sallallahu alaihi wasallam, ze azwaje mutahharat zun asé, tarár loi biya cádi zendilla óiye, endilla óiye de hotá. Dekí, ere hono bec kom nai. Albatta maincé ekko cuba gore de, óde Allah ye biya diye, Allah ye biya diye de na, Allah ye amor goijjé de, Zainabore biya goríballa. Ayat wadeh, ayat tún esposto hotá buzá zatto. Toi, Húlasa hotá óilde, yáni yián ekkán dhoóñr mosala, mutabanna ziba asé falok fua, íba nisbot nizor asóli ma baf ziba asé ikká gorá foribó. Ar ziba faille ikká nisbot goré yián córan jaiz nai, yián óilde ki dhoóñr hékmot. Ar Zaid razi Rosul sallallahu alaihi wasallamor fua hoito, íba fua no de yián sabit gorón, yián óilde hékmot. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Onottún sual fusar goittó mone hoódde ze, uggwá morotfua yá bibi loiyóre ham istori óiye, yá nize baze dase huá húma zibá uggwá morotfuattún ehteram ó, yá nize bade honó sóbi wagera yáto oinno honó kam nizor dilor mazé héyal aníyore nize áte endilla dóri sába dóri dóri bair gorí dito gile ki gusól foroz ói zaibo ze na, nize baze áte dase sába dóri bair gorí gusól no goríyore to oinno mikká gi Toi ki añáttu gusól foroz óibo, yían no óibo, yían ekkána gorí de one añáráre buzái dile behétor óibo de gori asé. Assalamu alaikum wa rahmatullah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان وجميع معززين ممبران وسامعين كرام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to añár uggwá báiye cúndor sual loi házir óiye, jazahullahu khairan. Añár báiyor sualor kúlasa óilde, miyabi zodi mille de óile, yiánor duara ki gusól wajib óibo? Gusól ki hámaká gorá foribó, nomás foitte, Kuran telawot goitte? Ar otóba gúmor mazé ehtelam anor duara íbattú moni bair óiye de óile, íbattú ki gusól wajib óibo náki no óibo? Ar honó endilla bura kéyalot aníyore nizor háte nizor córom zagare zodi molónor duara, íbare lossor gorónor duara, óntu zodi moni bair óiye de óile íbar uore gusól wajib óibo náki no óibo? Añí añár báiyor sualor juab loiyóre házir óiyi. فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab óilde, miyabi zodi miliyóre kessú ebbe bair no óile foijjonto morotfuar córom zaga, maiyafuar córom zagar bútore dhúikke de, góille de, en zodi óiye de óile, ére kessú bair no óile foijjonto morotfuar uore yó, maiyafuar uore yó gusól wajib. Taráttu hámaká nomás foitte, Kuran telawot goitte, hámaká gusól gorá foribó. Gusól gorónnan foroz. Ar endilla cópne zodi dekíyore, éçe yó zodi moni bair óiye de óile, éçe yó gusól gorá foroz. Ar óse endilla bura kéyalot aníyore, nizor córom zagare hát mariyore, óntu zodi moni bair óiye de óile, tóile éttor mazé yó gusól wajib, gusól foroz. Zodi óse íbaye gusól no goríyore nomás foijje, tóile éttor mazé íbattú nomás íinore abar gusól goríyore louthai diya foribó, íbar uore yián foroz. Ar óse zodi át maijje de éçe kessú zodi no neéle de óile, tóile éttor mazé honó gusól wajib no óibo. Tóile hotálla añáráttu kéyal gorá foribó de, zodi miyabi zodi miliyore éçe kessú no neilile yó, neille de óile hámaká de foroz de foroz, zodi no neilile foijjonto gusól gorónnan foroz, morotfuar uore, maiyafuar uore. Ar ehtelam óiyore zodi moni neille de óile, tóile éttor mazé yó gusól gorónnan foroz. Ar bura kéyal aníyore, sóbi tóbi diyore, át mariyore zodi córom zagattú moni zodi bair óiye de óile, tóile éttor mazé yó gusól gorónnan foroz, gusól gorónnan wajib. Ar honókiye Romzanor dinor mazé en zodi goijjé de óile, tóile éttor mazé íbar uore yó gusól gorónnan foroz. Íbattú ruzare yó abar fítin ki koza gorí diya foribó. Ar óse Romzanor ratiya zodi goijjé de óile, tóile íbar uore gusól wajib óibo, kintu honó koza diya no foribó. Kintu kéyal gorá foribó de, hás gorí Romzanor mazé zodi en goré de óile, yiánor duara íballa yián bicí guná endilla ki bara ói zaibói. Tóile ze honókiye goijjé de óile íbattú touba gorá foribó, e yián no goríbolla bóli Allar hañsé guná maf saá foribó. Yar hás gorí át mara zekkán niki asé, bura kéyalot aníyore, sóbi tóbi diyore, yián morotfuallá yó najayes, maiyafuallá yó najayes. Yiánor uore dolil óilde, Allah subhanahu wa taala Suratul Muminunor mazé formadde, "والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين." Zitará nizor córom zagare hefazot goré, kintu nizor zodi endilla bibi ain zodi ódde óile, otóba maiyafuaindólla nizor zamain zodi ódde óile, otóba morotfuaindólla nizor zodi bandi ódde óile, tóile éttor mazé tarár uore laanot endilla ki molamot gorá no za. Tóile jumhuror nozdik át mariyore córom zagattú moni bair gorónnan yián bilkul háram. Yián bilkul jayes nái. Ar endilla hát zodi maredde óile, tóile íbar duara íbattú endilla ki bicí bicí endilla ki nuksan ókkol ói zaiyé. Ek to dhaktor hísabe de yián bilkul mana de mana. Yar fore zibá niki goróya asé íba Allar hókumor order ore endilla omainnoto goré de en óibo. Yiánor duara Íba endilla ki bodda guná, endilla nizor uore, endilla íbaye hamai roiyé dé en óibo. E hotálla íbar uore touba gorónnan lazem, estagfar gorónnan lazem. Ar nizottú zekkán niki endilla komzuri asé, yían aái zaiboi. Ar íbaye nizoré nize endilla kontrol goré dé zekkán niki íbar bútore accíl, yían íbattú hári zaiboi. Ar maincór muúntu íbattú nitti de asé, endilla córmindogi, nitti dhor, nitti ekkán perecani, yían sob somoi íbattú endilla ki zahér ówa táibo. Ar íbattú nizor gaar komzuri zekkán niki asé, yían bari zaiboi. Tóile hotálla añáráttu héyal gora foribó dé, e ham inottú bicí dure táibolla. Ar yíano héyal gora foribó dé ki, óntu basibar endilla rasta óilde, elaj óilde, íin háram jinis dé yían nizottú nize endilla yíanoré héyal gora foribó. Ar ham yíanottú endilla ki dure táibolla, Allaré endilla ki bói goríbolla, yían nizor bútore yían solahiyot, yían íbattú foida gora foribó. Ar nizoré nize bála ham loiyóre, amole sóale loiyóre, Kuran Córifor endilla telawot, zikir askar ókkol, ruza raká, yían loiyóre endilla mocgul raká, yían dorhar. Ar osé zodi cómbob ódde óile, tóile cádi gorí féla, yían óilde sobse endilla ki betar. Ella hádis cómot Rosul Islam formadde, يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم، فإنه له وجاء. E juwanor dhái, Rosul Islam formadde, de honó ki tuáñrar bútottu zodi maiyafuaré hábai lubai faribó de, gór bari endilla di faribó de, duro zodi íbattú cómbol asé de óile, íbaye cádi gorí félo. Kiyólla yíanor duara suk zeggúa niki asé, uggúare endilla hefazot goríbo, sukore endilla ki míka rakíbo, ar córom zagare endilla hefazot goríbo. Ar ze honó ki zodi endilla no fare de óile, uggúar uore endilla ruza rakónnan lazem. Kiyólla ruza raké de óile íbar cáhawot zekkán niki asé, yíanoré endilla ki sabai rakíbo. Ar nizor bútore cáhawot aiyé de endilla ze niki fikir ókkol asé, inoré sári diya foribó. Ar ziín niki nas gan ókkol asé, inottú endilla bicí dure táibolla yían sob somoi héyal raká foribó. Ar ze hána ókkole manúic ókkolor ze niki cáhawot asé, inoré endilla ki barái de, e inottú añára endilla ki dure tákibolla cesta gora foribó. Osé zodi muúntu foredde óile hom estemal goríbolla, hom háibolla cesta gora foribó. Ar nekkar fúañijja ókkol ziín niki asé, inoré endilla sáñti banaibólla cesta gora foribó. Ar solfe sohalin ókkolor ziín niki sirot ókkol asé, e inoré endilla foribólla cesta gora foribó. Tará keéngorí óre nizoré nize háram hamottú, háram cizottú endilla hefazot goittó. Tóile uddúr loiyóre añár báiyor sualor juab azi bóli acá gorí. هذا والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.